That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the Ja, bra, volle, hau ab, hau ab, volle bitte. Sound of the police. That's the sound of the beast. Komm, volle sind da, schnell. That's the sound of the police. Ja, kommt mit. That's the sound of the beast. Komm mal, Bro. Stand clear. Done. You can't stand for us, then you can't walk where I walk. Watch out. We run New York. Policeman come. Da wird endlich verheilande. How I act. You criminals selling crack. Where you be doing that? Ey, Bak, bist du mit dem Heli da? Du bist so dumm, Bro. Ist mir Heli noch ganz? Am Fressen kommunizieren. Was war mein Cousin? Shit, ja, ich muss noch ein bisschen lernen, Mann. Ja, aus dem Grund wollte ich eben kein Heli, Mann. Genau aus dem Grund, Bro. Shit. Bro, Das ist meine zweite Fahrstunde gewesen, Mann. Welche Fahrstunde, Bro? Flügstunde. Das ist Kamikaze, Bro. Das war 9-11 gewesen und das ist. Hey Jungs, Mann, ich bin drunk, Mann. Ey, Bro, Bak, bist du so? Hey, Cousin, du hast Alkoholproblem, Mann. Ich helfe dir nicht. Ich wollte dir einen Tee. Ja, komm, wir holen den Boy. Game over. No.